ʻiate kimoutolu ʻa e kelesi mo e nonga ʻa hotau Fakamoʻui ko Sīsū Kalaisi. Ke tau fakamālōʻia ʻa e lelei ʻo e ʻOtua. ʻE ʻOtua Māfimafi, Ko e fakamoʻoni ke kamata ʻaki ʻetau lotu, fakafetaʻi ki he ʻOtua, 502, ʻOku puli ʻa e ʻamui, ko e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko ia pē kuo ne tuʻutuʻuni ke fāfā ʻa e muʻa. ʻO ʻalu atu he poʻuli, kumi ʻa e fonua. ʻOku ʻilo ʻe he Tamai te u tuku pē ki ai. ʻOku fiemālie ke ʻilo pē tuʻunga ʻoku mai. ʻOku ʻilo ʻe he Tamai. ʻIkai te u ʻiloʻi ʻe te te fie lave ʻa e meʻa ʻe hoko ʻapongipongi. Kovi pē lelei ʻo lolotonga te u ongoʻi ʻa e lea, ko au pē eni ʻoku ʻilo. Te u fiemālie ke vale, he ʻoku ne puke nima. Kae siʻi ʻene tukuange, kae ʻoua ke māmamau. ʻO ne poupou au, hiki hake ʻi he hala matamaki. Te u fiemālie ke vale, he ʻoku ne puke nima. Kau fai taʻeʻilomuʻa, ʻo fāfā hoku hala. Ko e tui ʻoku faingofua ʻi he ʻalo ʻo mamahi. Ko e ō poʻuli mo e ʻOtua ʻi he maama ʻo e tokotaha. ʻIlo ʻeku Tamai te u tuku pē ki ai. ʻOku ou fiemālie ke ʻilo pē, tuʻunga ʻoku fai, ʻoku ʻilo ʻeku Tamai. Ke tau lau fakataha ʻa e Kolōlia. Kolōlia ki he ʻOtua ʻi he taupotu, pea ko e ʻiloa ki māmani, ko e hōifua ki he kakai. Pea ke tau kautaha mo hotau ʻEiki, ke tau tali hono sino mo hono taʻataʻa. Ko ia ke tau ʻunuʻunu atu ʻo fakataha ki he taloni ʻo e kelesi ʻa e ʻOtua ʻi he loto tui, kae vete ʻetau ngaahi angahala ʻi he angavaivai mo e tūʻulutui. Mou fanongo ki he ngaahi folofola ko eni ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e ʻuluaki fekau, ko e ʻofa ki he ʻEiki ko homou ʻOtua ʻaki ʻa e kotoa homou loto, homou laumālie, homou ʻatamai, mo homou ivi. Ko e ua ʻo e fekau, ʻofa ki ho kaungāʻapi hangē ko hoʻo ʻofa kiate koe. Naʻa ne toe folofola foki, ʻOku ou tuku atu ha fekau foʻou, ke mou feʻofaʻaki, hangē ko ʻeku ʻofaʻi kimoutolu, ke pehē homou feʻofaʻaki. ʻEiki, ʻaloʻofa mai. ʻEiki, ʻaloʻofa mai. Mou fanongo ki he talaʻofa ko eni, kapau ʻoku tau vete ʻetau ngaahi angahala, ko ʻene anga fakamoʻoni talaʻofa, mo ʻene anga faitotonu, ʻoku na kau ke ne fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, pea ke ne fakamaʻa kitautolu mei he faihala fuʻipē. ʻuluaki ki he 7 e veesi, hiki mei ai ki he 33 ki he 37. ʻA ia pē ʻoku hiki. Fakafetaʻi kia Sihova, he ʻoku lelei ia, he ʻoku tolonga ʻo taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Ke pehē ʻa e lava ʻa e kakai ʻoku moʻui ʻi he ʻEiki, ʻa kinautolu ʻoku ne tuʻu ʻi heʻene nima fili. Kuo ne tānaki mei he ngaahi fonua, mei hahake mo hihifo, mei he tokelau mo e tonga. Siʻi fiekaia mo fieinua foki, naʻe vaivai maha ʻenau moʻui. Pea ne tataki ʻi ha hala tonu sika, ke nau aʻu ki ha kolo nofoʻanga. ʻOku ne liliu ʻa e fonua mahu ko e ano mahimahī, koeʻuhi ko e kovi ʻa e kakai ʻoku nofo ai. Pea ne tuku ke nofo ai ʻa e fiekaia, ke nau langa ha kolo nofoʻanga. Ko e ʻuluaki lēsoni ʻe lau maʻatautolu he pongipongi ni, ʻoku toʻo ia mei he tohi ʻa Siosiua, 3 e vahe, ʻa ia te tau lau ia mei hono 7 e veesi ki heʻene ʻosi. Siosiua vahe 3, veesi 7 ki heʻene ʻosi. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea folofola ʻa Sihova kia Siosiua, Ko e ʻaho ni te u kamata ke hākeakiʻi koe ʻi he ʻao ʻo ʻIsileli kātoa, koeʻuhi ke nau ʻilo, hangē naʻa ku ʻia Mōsese, ʻe pehē ʻe kiate koe. Pea te ke tuʻutuʻuni ki he kau taulaʻeiki ʻoku haʻamo ʻa e ʻaʻake ʻo e kovinānite, ʻo pehē, Ka mou ka aʻu ki he mutivai ʻo Soatani, te mou tuʻu maʻu pē ʻi Soatani. Pea lea ʻa Siosiua ki haʻa ʻIsileli, ʻUnuʻunu mai ki heni ke fanongo ki he ngaahi folofola ʻa Sihova ko homou ʻOtua. Pea pehē ʻe Siosiua, Ko e meʻa ko ia te mou ʻilo ai ʻoku ʻi homou lotolotonga ʻa e ʻOtua moʻui, pea te ne mātuʻaki kapusi mei homou ʻao ʻa haʻa Kēnani, mo haʻa Hiti, mo haʻa Hevi, mo haʻa Pelisi, mo haʻa Keakesa, mo haʻa ʻAmoli, mo haʻa Siepusi. Vakai, ko e ʻaʻake ʻo e kovinānite ʻa e ʻEiki ʻo māmani kātoa ʻoku ʻalu muʻomuʻa ʻiate kimoutolu ki he loto Soatani. Pea ko eni, mou vahe mai ha toko 12 mei he ngaahi matakali ʻo ʻIsileli, ʻo takitaha ʻa e matakali ha tangata ʻe toko taha. Pea ka faifai pea maʻu ʻenau tuʻu ʻi he vai ʻo Soatani, ʻa e ʻaofivaʻe ʻo e kau taulaʻeiki ʻoku kau ala ʻa e ʻaʻake ʻo Sihova, ko e ʻEiki ʻo māmani kātoa. Pea ʻe toki motuhi ʻa e vai ʻo Soatani, ʻa ia ʻoku tafe hifo mei he matavai, pea ʻe tuʻu hangē ha fuʻu ʻesi. Pea ʻe hiki ʻa e kakai mei honau ngaahi tēniti ke laka atu ʻi Soatani, ʻoku fotu atu ʻa e kau taulaʻeiki ʻenau kau ala ʻa e ʻaʻake ʻo e kovinānite. Pea ʻi he aʻu ki Soatani ʻa e kau haʻamo ʻa e ʻaʻake, pea lave ʻe he ngutuvai ʻa e vaʻe ʻo e kau taulaʻeiki naʻe kau ala ʻa e ʻaʻake. He ko e anga ʻo Soatani ʻoku ne mahua mai ʻo lōmekina hono ngaahi ngutuvai kotoa pē lolotonga ʻa e utu taʻu. Pea naʻe toki tuʻu hake ʻa e vai ʻo Soatani ʻo feituʻu ki he matavai, ʻo fokotuʻutuʻu hangē ha fuʻu ʻesi mei he mamaʻo ʻaupito feʻunga mo ʻĀtama. Ko ha kolo ʻoku ʻi he tafaʻaki ʻo Saletani, pea ko e mulivai naʻe tafe ki he tahi ʻo e ʻalapā. ʻA ia ko e tahi māsima naʻe maha ʻaupito. Pea naʻe ʻā atu ʻa e kakai ʻo hangatonu ki Sielikō. Pea ko e kau taulaʻeiki naʻa nau kau ala ʻa e ʻā atu ʻa e kovinānite ʻo Sihova, naʻa nau tuʻu maʻu ʻi he mōmoa ʻi loto Soatani. Pea naʻe ʻā atu ʻa ʻIsileli kātoa ʻi he mōmoa, kae ʻoua ke ʻosiʻosingamālie ʻa e puleʻanga ʻenau ʻā atu ʻi Soatani. ʻĒmeni. Huʻu ke ʻumu fai tangata. Kēseli ʻi he kuata ni ʻoku hā ia ʻi he tohi ʻa Paula ki he kakai Tesalonaika, 2 ʻo e vahe, te u fakatalala mei he 9 ʻo e veesi ki hono 13. 1 Tesalonaika vahe 2, veesi 9 ki he 13. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. He ʻoku ou manatu, ʻe kāinga, te mau fakangausia mo mau fakafitefitā. Naʻa mau malanga ʻaki ʻa e kosipeli ʻa e ʻOtua kiate kimoutolu, ka mau ngāue ʻi he ʻaho mo e pō kiate kimoutolu, ke ʻoua naʻa fakamatasia hamou tokotaha. Ko kimoutolu ʻa e fakamoʻoni, ʻio, mo e ʻOtua foki, ki he monū totonu kimoutolu tāutaha, mo Lōtaki, mo Tapou, ke mou laka ʻo taau mo e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne ui kimoutolu ke hū ki hono puleʻanga mo hono lāngilangi. Ko ia ko kimautolu foki ʻoku mau fai taʻetuku ʻemau fakafetaʻi ki he ʻOtua, koeʻuhi ʻi hoʻomou tali ʻa e folofola ongo telinga, ʻa ia naʻe fakafofonga ʻiate kimoutolu. Ka ko e meʻa ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi, naʻe ʻikai ko e lea ʻa e tangata naʻa mou maʻu, ka ko e folofola ʻa e ʻOtua, he ko ia mate pē, pea ko e meʻa foki ʻoku ngāngāue ʻiate kimoutolu ʻoku tui. ʻĒmeni. Mei he Kosipeli, Mātiu vahe 23, veesi 27 ki he 42. Mātiu 23, 27 ki he 42, ʻa e pehē hono fakalea. Naʻe toki folofola ʻa Sīsū ki he ngaahi fuʻu kakai pea mo ʻene kau ako ʻo pehē, Ko e kau sikalaipe mo Fālesi ʻoku nau maʻu ʻa e tuʻunga ʻo Mōsese. Ko ia, ʻilonga ha meʻa ʻoku nau fekau kiate kimoutolu, mou fai ki ai mo tauhi. Kae ʻoua naʻa mou faʻifaʻitaki ki heʻenau ngāue. ʻOku nau lea kae ʻikai fai ki ai. Pea ʻoku nau haʻihaʻi ʻa e ngaahi kaveinga mamafa mo ʻai ki he uma ʻo e kakai. Ka ko kinautolu, ʻoku ʻikai te nau fie ʻai hanau foʻituhi ke hiki. Pea ka ai hanau ngāue ʻoku fai, ko e fai pē ke mātā ʻe he kakai. He ʻoku nau fai ʻa e teli lahi lahi, pea pālōloa honau kofu, pea nau manako ke tākoto ki muʻa ʻi he kātoanga, pea ke nofo ki muʻa ʻi he falelotu, pea ke fakaʻapaʻapaʻi ia ʻi he malaʻe fakatau, pea ke ui ia ʻe he kakai Lāpai. Ka ko kimoutolu, ʻoua naʻa ui ko Lāpai, he ʻoku taha pē homou faiako. Ka ko kimoutolu, ko e ngaahi tokoua kotoa pē. Pea ʻoua naʻa ui ha tokotaha ʻi māmani ko homou tamai, he ʻoku taha pē hoʻomou Tamai, ko e Tamai Fakalangi. Kaeʻumaʻā, ʻoua naʻa ui kimoutolu ko e kau takimuʻa, he ʻoku taha homou takimuʻa, ko Kalaisi. Ka ʻo ka ai ha taha ʻiate kimoutolu ʻe lahi hake, te ne nofo ki homou sevāniti. Pea ko ia te ne hākeakiʻi ia, ʻe fakavaivaiʻi. Pea ko ia te ne fakavaivaiʻi ia, ʻe hākeakiʻi. ʻĒmeni. Kole pē ke u puke i faingamālie ko eni. Au kuo faifekau fai ha noma e fānau. Pea, ʻalu ʻetau lava ia ʻo e fānau. Kole pē ke u lave au, ola, ʻo se takolo. Fai muʻa. Ko ʻetau fitaʻa pē ia tautolu, ʻi he feinga ke maʻu ʻa e faifekau ia. Ko e konga pē maʻu. Ke maʻu pē ʻetau talanoa fakamahino. ʻA e nasi te fakakakato e mana. Sai. Vai pē, ko e feʻunga mo tō, mo la matai. Sai pē, ko e ako. Sio mai ki fika ko ē. Hai. ʻOku tatau, ʻikai ke tatau. Ko e tuʻu ko ē fakaʻilonga tatau. Ia ka. 01, 1, 1. Tatau. ʻIo, tatau. Sai. 1, 2. tatau. Ngaahi tiute tatau. Sai. Ko e fakaʻilonga, ʻai ʻoku ʻikai ke tatau. ʻAi ne ʻilo ʻa e fakaʻilonga. Greater than or less than. Mau. Sai. Ko e pē mo e meʻa ko e equation. Ko e sosiaete Pasifiki. Sai, sio ki he equation ko e 2 plus 2 equal 4. Tonu? Sai, muli he taimi ko ē, ko e equality equation. Pe ko e equation hoa tatau. Sio mai leva he equation hono ua, 2 plus 2 ʻe 5, ko e hā ē? Naʻa mou tali mai nai ko e hā? Hā ē? Hā ē, fai ua mai ki ai sa pā. Less than. Siʻi hifo. Greater than. Lahi. Sai, ko e fai ua ta. Ko e Manatuʻi, ko e lēsoni te tau ako he. Ke mo tō mo e ʻaso, tau talanoa ki he sino. ʻE lava pē ke fakafofonga ʻa e mataʻifika, ʻe lava pē ke fakafofonga. Fakaʻilonga ko ia. ʻE tuʻu ko e sēlesi fakafofonga. Sai. Ko e akonaki. Ko e ko e tuku hifo ia. ʻE hā kiate ia. Ko e, sorry. Greater than. Ko e ko e tuku hifo ia. Greater than. ʻAi ko e ke hiki ʻa e ko e. Less than. Ke tuku hifo. Ka ko e fekau pē ia, tō mei mataʻi. Ke moʻui ʻa e vaivai, monūʻia. Moutolu ʻa e vaivai. ʻOku moutolu ʻa e vaivai. Ko e akonaki pē ʻoku tō mei mataʻi moutolu, vaivai. Ko e konga ʻi malanga atu. Ka noa ka tupe, ʻo ʻave ki pawa mo fekau, ʻe mo ia. Ko e konga pē malanga atu siasi. Tuku i tau. Malanga i konga pē, ē? Ke haohaoa e fānau ko eni. ʻIo. Ko e ʻuhinga ʻo fekumi. ʻiate koe. Talaange pē ʻa ʻaho te nau ui mo ʻilo kia Sīsū. Ke hoko ko hotau Fakamoʻui. Tāpuaki mai kitautolu. Feinga kotoa pē ki ai. ʻI he huafa ʻo ho ʻAlo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Ko e vahe 2, tau tohi hiva ai, ko hono 591, 591. Ko hai ʻa fanga pipiki maʻu pē? Sīsū, Sīsū. Siʻa kāinga ʻe ʻikai ngāue? Sīsū pē, Sīsū pē. Sīsū pē te ne fai ke ʻosi. Siʻi toki ʻofa taʻemotuʻa. ʻEne tuʻu maʻu ʻi he ʻaho kovi. Sīsū pē, Sīsū pē. Ko hai ha taha te tau ʻiloki? Sīsū pē, Sīsū pē. Lafi he fai mo e fili foki. Sīsū pē, Sīsū pē. ʻIlo ʻe ia ʻetau faʻa fekuki. Siʻetau meme hū ē. Foʻi ke vaivai pē kae tuni. Sīsū pē, Sīsū pē. Te u maʻu ha tuʻi ke takaua. Sīsū pē, Sīsū pē. ʻEiki kae mo fakatuʻa. Sīsū pē, Sīsū pē. ʻOku ne kau ʻete ʻapisia, haʻu ʻete vaivai ʻo pukepuke. Toki kaumeʻa fafale ia. Sīsū pē, Sīsū pē. Tapu kia houʻeiki, fale ʻutu, Hāpailangi Tuʻi, Matāpule, tapu ki he faifekau mo hono fāmili, tapu ki he faifekau ako mo hono fāmili, tapu ki he ongo setuata mo hono fāmili, tapu ki he kau maʻu lakanga kotoa pē ʻo e siasi, tapu ki he kau fineʻeiki, kau vaivai ʻo e siasi, aʻusia ʻetau fānau, ʻo Solo mo Lula, kau fakataha mo Pelesi mo Koli, kau amo, kau monū koloa, ʻo ʻomi ʻoku fāmili, ʻe kongkongī. Ko e lea pē ʻo e fakafetaʻi, fakamālō ki he ʻOtua, ʻi he kei fainasi ʻa e ʻOtua, ʻo e ʻOtua ni fāmili, ʻo e siasi, ʻo e hanga ʻo fai, neongo e vaivai, ʻo tonu ʻo kei maʻu pē palōmesi, ʻo tukufā ki he tuʻa ʻo e kosipeli. ʻUlu e māhina, fakatamaioʻeiki ʻetau fai fatongia he siasi. Fakaola ʻa e ngaahi ngāue fakaofo, ko e ngaahi ngāue fakaofo, ʻe ʻinasi ai e kakai kotoa pē ʻo māmani. ʻE malanga ha pē lēsoni ʻa e lau, Kosipeli ʻa Mātiu, 23 e vahe, ko e veesi 12. Ka ko ia te ne hakeakiʻi ia ʻe fakavaivai. Ko ia te ne fakavaivaiʻi ia ʻe hakeakiʻi. Ka pehē ʻoku te fakamahino ki ai ʻi he malanga hoʻatā ni pehē, ko ʻeku asi taʻehoatatau. Ko hono fakapapālangi ta equality equation. Ko Sīsū pē. Ko ʻeku asi taʻehoatatau. Ko Sīsū pē. ʻIkai ha ʻuku ʻe hakea. Ko e taʻemahino, ko e fakapoʻuli ko e patolu tuʻu. Neongo hono ʻeke ʻa Sīsū, pe ko e mafai ʻo hai, ko e mafai mei fē, ko e mafai ʻa e ngaahi mana fakaofo ko ē. Pea ka faiako mo malanga, mālie ia mo ofoofo fuʻu kakai. Kae ʻamoʻamo atu, ʻo ne fakaʻā e tui, ʻeveʻeva pipiki, ongo e tui, fokotuʻu mei mate. Toe hā ia toe meʻa. Kamata ke mōlia ia mo taumatala atu e fuʻu kakai. Mei he kau Fālesi, Sātusi mo haʻa Hēlota. Faʻa ō honau ngeia mo e langilangi, ʻo nau ongoʻi maʻamaʻa. Pasangasanga ʻenau malanga. Faiako. Fehuʻi pē taha ne fai ʻe Sīsū ki he fuʻu kau Fālesi he konga fakaʻosi e vahe 22. Kae fēfē ai hono ui ko e ʻEiki ʻe Tēvita, ʻi heʻene laumālieʻia ʻo ne pehē, Folofola ʻa e ʻEiki ki hoku ʻEiki, nofo koe ʻi hoku toʻomataʻu, kae ʻoua ke ʻai ho fili ki ho lalo vaʻe. Kapau ʻoku ui ʻe Tēvita ko hono ʻEiki, tuku mai ʻa Tēvita kia Sīsū ko hono ʻEiki. Ka ko hono hako fēfē ia? Ko e taha eni ʻo e ngaahi ʻekuasi taʻehoatatau. ʻE hoatatau fēfē ke hoko mai ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻo ʻai kakano? Liuanga ko e tangata ʻo taku e hako ʻo Tēvita ʻi he laine ʻo e faʻē ko Mele. ʻIo, ko e hoko kakano ko ia, he naʻe tamai ki langi, kae faʻē ki māmani. Toki misiteli taʻemavete. Ko e koloa fuʻufuʻunaki. ʻIkai ko e nāunau ia ʻo ʻetau fononga he lotu. Kau fai taʻeʻilomuʻa ʻo fāfā tuʻa laʻe. Ko e tui ʻoku faingofua ʻi he ʻalu ʻo mamata. Ko e ō poʻuli mo e ʻOtua ʻi he maama ko e tokotaha ʻoku ʻilo e Tamai, te u tuku pē ki ai. ʻOku fiemālie ke ʻilo pē tuʻunga ofi mai ʻoku ʻilo e Tamai. ʻOku ʻi ai ʻeku ʻasi huatatau, pea fokotuʻu e fakaʻilonga tatau ʻi loto mālie ʻo fakamahino mai ko e mahuʻinga, pe ko e value fakamataifika ʻi he toʻo ʻe mā ʻo e fakaʻilonga tatau, ʻoku mahuʻinga tatau pē mo e mataifika ʻi toʻomataʻu e fakaʻilonga. Ko hono palopalema, pe ko e foʻi meʻa ʻoku fihi, ko e tuʻu mai ha foʻi mataʻitohi ʻi he ongo tafaʻaki ʻo ʻeku ʻasi. Ko e ʻuluaki fatongia ke veteveteki mo kumi ʻaki pē ʻa e mataifika ʻoku ʻomai, ʻa e mahuʻinga ʻo e mataʻitohi totonu. Pea toki fetongi ʻa e mataʻitohi ki hono mahuʻinga ʻo vakai pe ʻoku moʻoni, ʻoku hoa tatau ko ʻeku ʻasi, pea ka hala, pea kumi kae ʻoua ke maʻu. Kaveinga malanga ʻa Sione Papitaiso, mou fakatomala, he kuo ofi ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Kamata e misiona ʻa Sīsū, pea liliu hono tala, ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻoku ʻi homou lotolotonga. Naʻe hoʻata e nāunau e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻi he moʻui ʻa Sīsū. Talu hono ʻaloʻi mai ʻa Sīsū mo hono taʻeʻiloʻi. ʻAloʻi mai he ʻaiʻanga kai ʻo e manu. ʻO ʻikai ʻiloʻi ʻe Hēlota. Haʻu e kau maki mei he hahake ʻo kumi mai kia Sīsū. ʻIkai ʻilo ʻe he kau sikalaipe, kau Fālesi mo e kau Sātusi. Naʻa nau maʻu ʻa e nima ʻi puka ʻo e tohi ʻo e poto, aʻu ki he tohi palōfita. Pea nau fakatatau e konga ʻo e ʻasi naʻa nau maʻu, kae hala ʻenau fika. Naʻa nau ofo, ʻo nau tatala ʻi he taʻu 12 ʻe Sīsū ʻa e tohi ʻa Mōsese, ʻo aʻu ki he tohi palōfita ʻi he temipale. Hāʻele fakatuʻi ʻa Sīsū ʻi he ʻasi, kalanga fuʻu kakai, Hosana ki he Hako ʻo Tēvita. Ke hoko mai ke mau. ʻIkai ha lika, ʻikai ha visitā, fuʻu kau māʻolunga he fonua mo e lotu. Naʻa nau nofo mo ʻeku ʻasi, hoa tatau. ʻIkai ke nau ʻilo ʻa Sīsū. Nau nofo ʻi he fakaʻuhinga ʻo e tohi, tohi lao mo e tohi palōfita, ʻi he poto ʻo e tangata mo hono ʻatamai. Pea kanoni ʻaki ʻa e felaulauhi, ko hai ʻoku tuʻu ki muʻa, ko hai ʻoku koloaʻia, pea iku ki he hoa kehekehe ʻenau mataifika ʻeku ʻasi, pea hala mamahi. Ko e mamafa pē ia ne fai ʻe Sīsū, ke mou fai ʻa e meʻa naʻa ku tala atu, ʻoua ʻe muimui ki he tōʻonga moʻui ko ia. ʻOua naʻa ui ha taha ko ha lāpai, he ʻoku taha pē faiako. ʻOua naʻa ui ha taha ko homou tamai, he ʻoku taha pē homou Tamai ʻoku ʻi he langi. ʻOua naʻa ui hamou taha ko homou takimuʻa, he ʻoku taha pē homou takimuʻa ko Kalaisi. Ka ʻoku ʻi ai ha taha ʻiate kimoutolu ʻe lahi hake, te ne nofo ko homou sevāniti. ʻI ai e ongo talanoa ʻo e ʻasi taʻehoatatau he Fuakava Motuʻa ʻoku ou fie ʻomi. Huluʻi fakaʻosi ʻaki ʻeku kaveinga mo e veesi malanga. Naʻa maama e toki fakamāʻopoʻopo pē kia Sīsū, ko e kakato ia ʻo e ʻEiki. ki māmani. Fafale pē ʻa Motekiai mo ʻEseta, ʻo aʻu ki hono fili ki he tuʻunga ko e kuini ki he tuʻi ko ʻAhasivelo. Ke ʻoua naʻa fakahā ko e taʻahine pōpula Siu ia. He ko e meheka mo e loto kovi, loto tāngia ʻa Hāmani, pea loto fakapō, naʻa ne faʻu mo fakataueleʻi e tuʻi ke fakaʻauha e kakai Siu. ʻI he pau e tuʻutuʻuni, he fakamoʻoni huafa ki ai e tuʻi, he fakaʻauha Siu kotoa pē. ʻIkai ha taumuʻa ʻe lau, ko e mate mo e ʻauha kotoa. Naʻe fai ai e pole ʻe Motekiai ʻa Kuini ʻEseta. ʻOua naʻa ke lau ʻe koe ko ʻi he taloni te ke hao ai. Ka ko eni ʻe tokonaki ʻe he ʻOtua ia ha haoʻanga mei ha taha kehe. Ka ko hai ʻoku ʻilo naʻa ko hoko ʻi he tuʻunga na ko ha ʻaho pehē ni. Tali ʻa e taʻahine kuini, tala kia Motekiai, te u ʻalu ki he ʻao ʻo e tuʻi neongo ʻoku tapu, he ko hono tautea ko e mate pē. Ka ko ha meʻa ia ke u mate ai, ʻio, tuku pē ke u mate ai. Ko ia ʻoku kalofaki ʻene moʻui ʻe mole. Ko ia ʻoku tuku ʻene moʻui ke mole, koeʻuhi ko au, te ne maʻu. Ko e misiteli ia ʻo e kuasi taʻehoatatau. Fiemālie ʻa Kuini ʻEseta ke huʻi hono lāngilangi mo hono temaʻia, kae ʻalu ki he tuʻi, ko e kaunanga pōpula Siu pē ia. ʻAho eni ne tala ai ʻe ʻEseta ko e Siu ia. Naʻe fakamoʻui kotoa ha Siu, naʻe fakaʻauha ʻa Hāmani mo hono fāmili. Tā fufū e mahuʻinga ʻo e mataʻitohi fakapulipuli ʻo e kuasi taʻehoatatau. He fie liʻaki ʻe ʻEseta ke moʻui pe mate, kae talangofua ki he ikuʻanga. ʻA malava pē mate ke liliu ʻo moʻui. Talanoa ʻo Tēvita mo Kolaiate, ko e kuasi taʻehoatatau mo ia. Te fakahoa fēfē ʻa e māʻolunga ʻo Kolaiate, ko e hau matutu, ki siʻi Tēvita ko e toki tamasiʻi. ʻE hoatatau fēfē ʻa e pāteʻi taau he talu ʻene tupu mo e ako tau ki ha toki tamasiʻi nofo vao he maomaonganoa. Ko e tau tamasiʻi. ʻOku ʻikai ha kākākunga ke ʻaʻahi atu e kiʻi tauhi sipi, tutuʻu pē ia kia Saula. Ko e tuʻu, ke tuku mai ke ʻalu ʻo fehangahangai mo e kakai melie ko Kolaiate. ʻE fakahoa fēfē ʻa e ngaahi meʻatau, teunga tau, mo e taukei ʻa Kolaiate kia Tēvita taʻetaukei. Ko e makatā pē, ko e foʻi maka ʻe nima. Vakai ki he talatau ʻa e kakai melie ko Kolaiate. Ko hoʻo haʻu mo e maka, mo e makatā ko ha kulia. Hono tali, neongo hoʻo haʻu mo e pā mo e tao, ka ʻoku ou ʻalu atu ʻi he huafa ʻo Sihova ʻo e ngaahi kautau. Tāmateʻi koe, tuku ho ʻangaʻanga ke keina he manupuna ʻo e tā. Ko e kuasi taʻehoatatau, ko e mahuʻinga ʻo e mataʻi fika fakapulipuli ʻo e kuasi, ko e tui. ʻA ia naʻe uho he moʻui ʻa Tēvita. Ko e tui te tau lava ai, ʻa e tui mo e faʻa kātaki, ko e mahafu ia. Tau fua kolosi pē ke aʻu, ʻenau kala ʻo fua pau, ʻoiauē fiefia. ʻOfa e kau ako, fesiosiopaki ʻa hono fakaʻosi ʻa Sīsū mo e kau ako. Hui ʻa Sīsū hono pulupulu mo hono teunga. Naʻa ne noʻo e tauveli pea ne lilingi e vai ki he pēsoni. ʻO ne ʻalu atu ʻo fufulu, mo holoholoʻi e vaʻe ʻo e kau ako. Fatongia mahino pē eni ia, ʻi he ʻulungaanga mo e nonofo Siu, ʻo ha sevāniti pe tamaioʻeiki. Fielau e ngaʻuta ʻo e loto ʻo Pita, he fakatōkilau ʻo pehē ʻa Sīsū. ʻO ne fakafisi ke fufulu hono vaʻe. Toki fakanofonofo ʻe Sīsū ʻa Pita. ʻIkai te u fufulu ho vaʻe, ʻo ʻikai te ke kau mo au. Tatala ʻe Sīsū e moʻoni mo e mahuʻinga ʻo e mataifika fakapulipuli ʻo e kuasi taʻehoa tatau, ko e moʻui fakatōkilalo mo anga fakaʻapiʻapi. Folofola ʻena ʻa Sīsū hili ʻene fufulu e vaʻe ʻo e kau ako. ʻOku mou ui au ko Lāpai mo ʻEiki. Pea ʻoku totonu hoʻomou lea pehē, he ko au ia. Pea kapau ʻoku ou fufulu homou vaʻe, au ko e ʻEiki mo e Lāpai, pea ʻoku totonu ke fai ʻe kimoutolu foki ʻo fefufuluʻaki homou vaʻe ʻomoutolu. He kuo u tuku hamou faʻifaʻitakiʻanga, koeʻuhi ke mou fai ʻo hangē ko ʻeku fai kiate kimoutolu. ʻIkai ha tamaioʻeiki ʻe lahi ʻi heʻene ʻeiki, ʻi ha tala ʻikai ʻiate ia naʻa ne tau. Toki kakai monūʻia kimoutolu kapau te mou fai. Toutou kole mo fakaʻamu e kāinga Tonga mamaʻo ʻo Niuafoʻou ke langa muʻa hanau uafu. Mo e ʻikai. Ko e anga pē ia e meʻa ne ala maʻu he taimi ko ia, pea faʻu ʻe Punake ha hiva kakala ʻo ʻasi ai e fakahāhā ko ē. Vahe tolu ʻe ua ʻa moutolu ia. Vahe tolu ʻe taha ʻa matou. Ko e ʻai mahino. Lahi ʻau, kae siʻi ʻahi. Ko e kuasi faka-Niuafoʻou pē eni ia. Ka ʻoku ou fakaʻamu, fakamāʻopoʻopo ʻetau ʻekuasi taʻehoa tatau. Haʻaku tokanga ki he fakaʻilonga ʻo e ʻekuasi taʻehoa tatau. Ko e foʻi mataʻitohi ko e V, vā, ʻo ne tuʻu vetikale ʻo hanga ki ʻolunga, ʻoku ʻuhinga ia ki he taʻefakangatangata mo e taʻemahakulea ʻo e ʻatā loa. Ko e taulaʻeikʻanga ʻo e tafaʻaki ki lalo, ʻoku ʻuhinga ki he tuʻu ʻi he ʻikai mo e hala ʻatā, ʻio, ko e foʻi noa pē. Hono fakatokoto e V ʻo holisonitale, pea ʻoku mahino ko e tafaʻaki mataʻu pē hema he ʻekuasi, ʻe tuʻu ki ai e mui māsila, ko hono mahuʻinga ko e foʻi noa pē. Ko e tafaʻaki ʻoku fakamanga ki ai e V, hūfanga he fakatapu. Ko e mahuʻinga fakamataifika ʻo e tafaʻaki ko ia, moʻoni e lau fika ʻe Mina Tātā. Taʻefalau. Nofo ʻi he akonaki ʻo e ʻekuasi taʻehoa tatau ko e inequality equation. ʻA e akonaki mahuʻinga mo e fakaʻamu ʻe ʻoua naʻa toe ngalo mo e amoni. Ka ʻoku ʻi ai ha taha ʻiate kimoutolu ʻe lahi hake, te ne nofo ko homou sevāniti. Ko ia te ne fakavaivaiʻi ia ʻe hākeakiʻi. ʻOku hala ʻatā ke hoa tatau. Ko e pole ia ki malanga ē, ko e ni siasi. Talaloto ʻa e ʻaposetolo ko Paula. Kei ʻiate kimoutolu ʻa e faʻahinga loto pehē, ʻa ia foki naʻe ʻia Kalaisi Sīsū. ʻA ia, neongo ʻene ʻafio ʻi he anga ʻo e ʻOtua, ka naʻe ʻikai te ne lau ʻene tatau mo e ʻOtua ko e meʻa ke haʻaki puke ki ai. Kae kehe, naʻa ne fakamasivesivaʻi ʻe ia ia, heʻene toʻo ʻa e anga ʻo e tamaioʻeiki, mo ʻene hoko ʻi he tatau ʻo e tangata. Pea ʻi he ʻiloange, naʻe hā ʻiate ia e tōʻonga ʻo e tangata, naʻa ne fakamoʻulaloaʻi ia. Ke ne hoko ko e faitalangofua ʻo aʻu ki heʻene mate, ka ko e mate he kolosi. Ko hono ō pē ia foki, naʻe mātuʻaki hākeakiʻi ai ia ʻe he ʻOtua, mo ne foaki kiate ia ha hingoa ʻoku māʻolunga he hingoa kotoa pē. Koeʻuhi ke ʻilonga ha tui ʻi langi mo māmani, mo lolofonua, pea feluki ʻi he huafa ʻo Sīsū. Pea ʻilonga ha ʻelelo, pea fakamoʻoni ko e ʻEiki ʻa Sīsū Kalaisi, mo fakalāngilangiʻi ʻa e ʻOtua ko e Tamai. Ko Sīsū, ko ʻeku ʻasi taʻehoatatau. Ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, pea Sevāniti ʻo e ngaahi sevāniti. Ko e koloaʻia mo e tupuʻanga ʻo māmani. Kae fakamasivesiva pē ʻe ia. Ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, mo e Pilinisi ʻo loto langi. Kae hoko ʻo tangata, ʻaloʻi he ʻaiʻanga kai ʻo manu. Ko e māʻoniʻoni haohaoa, ka tautea ʻi he matea, tautau he kolosi. Ko e ʻOtua taʻemate, kae haʻu ke pekia ka tau moʻui ai. ʻE ʻalu nai ʻo ngata ki fē ʻa e fekumi ki he mahuʻinga ʻo e mataifika ʻo e ui? ʻI heʻeku ʻasi taʻehoatatau, tau tuku pē muʻa ki he Laumālie Māʻoniʻoni ke ne fanafana meʻa atu ʻi he nāunau kuo tuku fufū ʻia Kalaisi. Fakamatalaʻi ʻe he kau helohelo matematika ʻa hono fakatokoto e mataʻitohivi ʻi he ʻasi taʻehoatatau ʻaki ʻa e foʻi lea ko e infinity. ʻO ʻuhinga, ʻoku ʻikai hano ngataʻanga, taʻefaʻalaua, kilukilua, motu atu fau. Tā koā, kāinga Moʻunga Heamoni, ko e nāunau ai pē ia ʻa e ʻOtua, misiteli taʻemahakulea. Ka naʻe hoko mai pē ʻa Sīsū ke tau fakaofiofi ʻa e mahino ʻo ʻeku ʻasi taʻehoatatau. ʻIo, ke fakatamaioʻeiki ai pē ʻa ʻetau fai fatongia he siasi, kae fakaola mai ʻene ngaahi ngāue fakaofo, ke ʻinasi ai e kakai kotoa pē ʻo māmani. Veesi malanga, ka ko ia te ne hākeakiʻi ia, ʻe fakavaivaiʻi. Ka ko ia te ne fakavaivaiʻi ia, ʻe hākeakiʻi. Ka ko ena, ko ʻeku ʻasi taʻehoatatau, ko Sīsū pē. ʻĒmeni. 556 ʻi heni, mou meʻa atu tau ui. Sīsū ʻa e feikaulalo ē, Soka, Pilikimiheni, ʻoku mau kapiteni koe, ke kumi ʻa e fonua lelei, afe mai ā ʻo nofo maʻu, kae ʻoua pē ke fakaʻā. Ka ko e hala fuʻu mamaʻo, ʻo lahi ʻa e hafenga ai, ʻo ngofua homau kakano he ngaahi mālie ʻo māmani, talu ai ʻemau lata heni ʻo puli ai, ʻo puli ʻa e fonua lelei. Veesi fakaʻosi. Sīsū, ko homau Fakaaʻu, ke toutou fai homau ueʻi, tuku ke mau ongoʻi maʻu ʻa e mana he fonua lelei, kae langa ʻemau fakaʻamu, ʻafē te u aʻu, ʻafē te u aʻu. Ka mou meʻa ki he peesi 5. Ko e fakapapau ʻo e tui. Tau hā ʻetau tui ki he ʻOtua, ʻa ʻetau lau fakataha ʻa e tui ʻa e kau ʻaposetolo. ʻOku ou tui ki he ʻOtua, ko e Tamai Mafimafi, ko e Tamaʻa ʻo e langi mo māmani, pea ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻAlo pē taha ʻo e ʻEiki, ʻa ia naʻe tupu ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni, siasi kotoa ʻa Kalaisi, kakai kotoa pē, Kalisitiane kotoa pē ʻoku kau ki he Siasi Tapu kotoa pē, ʻa e kau tauhi kotoa pē ʻo e tākanga ʻa e ʻOtua, ʻa kinautolu ʻoku malanga ʻa e folofola mo fakahoko ʻa e ongo sākalamēniti tapu, pehē ki he ngāue kotoa pē ʻa hotau siasi. ʻOtua ʻo e ʻofa, ke tau hūfia ke melino ʻa māmani, ke tau lotu maʻa e kau taki ʻo e ngaahi puleʻanga, ke nau ngāue fakatatau ki he finangalo ʻo e ʻOtua, pea ke fai totonu mo tokangaʻi ʻa hono ngāueʻaki e ngaahi koloa fakaenatula ʻo e māmani. ʻOtua ʻo e ʻofa, ke tau hūfia e ngaahi ngāue taumuʻa kotoa pē ʻa e potungāue ni, pehē ki he ʻātakai ʻoku tuʻu ai, ke tau lotu foki maʻa kitautolu, mo hotau ngaahi fāmili, ʻa e ngaahi kaungāmeʻa, pea mo hotau ngaahi kaungāʻapi. ʻOtua ʻo e ʻofa, tau hūfia kinautolu kotoa pē ʻoku tofanga ʻi ha mamahi, ʻi ha mahaki, ʻi ha faingataʻa, pehē kiate kinautolu ʻoku liʻekina mo masiva, mo kinautolu ʻoku ʻikai maʻu haʻanau ngāue, mo kinautolu ʻoku hopoate. ʻOtua ʻo e ʻofa, tau hūfia e houʻeiki tangata mo fafine kotoa pē, ʻo ʻenau moʻui mo e ngāue, pehē ki he toʻutupu mo ʻetau fānau, mo e ngaahi potu kotoa pē ʻoku fakahoko ai ʻa e fakamoʻui, faiako, ako, mo e fekumi. ʻOtua ʻo e ʻofa, tau hūfia kinautolu kotoa pē ʻoku nau fakangeingeia ʻa Kalaisi ʻi heʻenau moʻui, ke tau lotu foki ke tau muimui he sīpinga ʻoku nau tā ke tau maʻu kelesi ai, ke fakalāngilangiʻi ʻa Kalaisi. ʻOtua ʻo e ʻofa, ʻOtua Māfimafi, ʻa ia ko ʻemau ngaahi fiemaʻu, mālō, ʻomi mai, ʻi he foaki mai mei he ʻOtua, ko Kalaisi, ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Ko e omoʻe ʻa e ʻEiki, ʻoku tau taha ʻi he sino ʻo Kalaisi, neongo ʻetau kehekehe, kapau ʻoku ʻikai ke tau ʻofa ki hotau tokoua, ʻa ia ʻoku tau mamata ki ai, ʻe fēfē ai haʻatau lau ʻoku tau ʻofa ki he ʻOtua taʻehāmai? Ke ʻiate kimoutolu ʻa e melino ʻa e ʻOtua. Fakamolemole ke tau fai e fetapa. Tala ni. Mālō. Ko e tukupā. ʻOku ou enginaki atu kāinga ʻi he funga ʻo e ngaahi fai manavaʻofa ʻa e ʻOtua, ke mou ʻoatu ʻa e ngaahi sino hoʻomoutolu ko e feilaulau, ke moʻui, ke tapu ki he ʻOtua, ke fakahōifua kiate ia, ke fakaloto ē hoʻomou fai ʻa e lotu. Fakafetaʻi. ʻOku ʻi heni ʻa e ʻEiki. Hapai hake homou ngaahi loto. Ke tau fakamālō ki he ʻEiki ko hotau ʻOtua. ʻOku mau fakamālō atu mo e kakai kotoa pē ʻi langi mo māmani, koeʻuhi ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia ʻoku fou ai ʻa e meʻa kotoa pē, ʻa ia ne ʻi ai kakano ʻi he kakato ʻo e taimi, ʻa ia ne ʻafio ʻi homau lotolotonga, ʻo fonu kelesi mo moʻoni, ʻa ia ne talangofua ʻo aʻu ki heʻene pekia he kolosi, ʻo toetuʻu ʻo lāngilangi, ʻe maʻu ai ʻa e moʻui. Ko ia ʻoku mau hū atu ʻo fakafetaʻia ho huafa lāngilangiʻia. ʻI he ʻAfiona, ʻe ʻOtua, ʻa e fakamālō ia, ʻi hoʻo foaki mai ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ʻa e pō hono lavaki, naʻa ne tō ha mā. ʻIa hili ʻene fakafetaʻi, naʻa ne pakipaki ia, ʻo ne ʻoatu ki heʻene kau ako mo ne meʻa: Toʻo ʻo kai, ko hoku sino eni ʻoku foaki maʻamoutolu, fai pē mo hoku fakamanatu. Pehē foki ʻene toʻo ʻa e ipu hili ʻa e ʻohomohe, ʻo ne meʻa: Ko e ipu eni ʻo e fuakava foʻou ʻi hoku taʻataʻa, ʻilonga mou inu ia, fai ia mo hoku fakamanatu. Hāʻele mai Laumālie Māʻoniʻoni, kae hoko ʻa e mā mo e uaine ko eni kiate kimautolu, ko e mā ʻo e moʻui mo e ipu ʻo e fakamoʻui. ʻO taki kimautolu ke mau hoko ko e sino pē taha, ʻo ke tupulekina ai e kanokato ʻo Kalaisi, ʻa ia ko e ʻulu. Ko e mā ʻoku tau pakipaki, ʻoku tau kautaha ai ʻi he sino ʻo Kalaisi. Uaine ʻoku tau lilingi, tau kautaha ai ʻi he taʻataʻa ʻo Kalaisi. Vakai, ko e Lami ʻa e ʻOtua ia ʻoku ne ʻave ʻa e angahala ʻa māmani. Taki mo se fata. Ko Koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala, monū ʻa e kakai. ʻA ia ʻi he loto tui mo e manatu maʻu, feilaulau naʻa ne fai. Feilaulau. Naʻe ʻikai hano ua hano tatau. Naʻa ne toʻo pē e meʻa ʻaʻana. Ko ʻene koloa. Hano ʻAlo, lilingi hono taʻataʻa he kolosi. Ke tau fakamoʻoni kotoa ki ai. Taʻataʻa ia. Mālohi ai ʻetau ngaahi angahala, mo ʻetau inu. Inu he loto tui mo e fakafetaʻi. ʻI he ʻOtua Māfimafi. ʻI he lelei mau fakamālō atu. Tāpuaki ʻa e ʻAfiona ʻoku ʻinasi ai pē mo au. Toe hifo ʻaki ʻenau tāpuaki. ʻEnau ngaahi fāmili. Ngaahi foʻou mo e tamatangi. ʻE fakafoʻou e kupa. ʻE fakamoʻoni tauhi ʻa e ʻAfiona. ʻI he ngataʻanga ʻenau moʻui. Tāpuaki mo fakamonūʻia. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. Meʻa hake. Meʻa hake. Fai, fai. Hangē ko e folofola ʻo e ʻaho ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. ʻE kuasi kuo ʻomai e ʻaho ko eni. Ko au pea mo e tamai ʻoku ma taha. ʻO fakakakato e huafa ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakaola e ngāue kuo fai ʻe he Tamai pea mo e ʻAlo. Sino ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia naʻe foaki he kolosi, koeʻuhi ko kimoutolu, kotoa ʻe nakai, ʻai ke fakamanatu. Ka haʻi feilaulau mahuʻinga, meʻa mahuʻinga mo māmani. ʻA ia ʻoku fakaola. He ko e kiʻi foaki hono taʻataʻa ʻo lilingi. Taʻataʻa mahuʻinga lahi. ʻA ia ʻoku fakaola. ʻA e ʻofa ko ia. Foaki ʻene moʻui, lilingi hono taʻataʻa. Fai ai hotau fakakoloa. Fai ai hotau fakamoʻui. Fai taʻataʻa ʻetau moʻui. ʻE ʻoua naʻa ala e angahala ʻo kitautolu. ʻE tau maʻu e moʻui ʻaʻana. Aʻusia ʻa e moʻui taʻengata. Taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻO toʻo ia ʻo inu. Inu, ʻo fakafetaʻi. Tuku hoto toto ke huaʻi, ho sino ke maumauʻi, ko hoʻo kau ʻe Tamai, ko hai ʻe ala mai, ko e hui ʻe koa. Tāpuekina, kau fefine, kau mai, kau talavou. Ko e pau, ke mau hanaki atu e māhina ko eni. Fai tāpuekina kotoa pē. Fānau mo e ngaahi feinga kotoa pē, ko e sino hai. Ko e foki ʻo Sīsū Kalaisi. Ko homau ʻEiki mo e Fakamoʻui. Ke ʻatā kiate koe. ʻOfa ka kuo ʻofa ē. ʻOfa kiate au. ʻOfa naʻe ʻikai ke mamae. ʻOfa naʻe fai kiate au. Koeʻuhi pē ko koe. ʻE Sīsū ʻoku ou vakai, hoʻo ʻofa kiate au. Ko e ʻofa ʻe fungani, taʻelava ke ma lau. Koeʻuhi pē ko koe. Fakafiefia kau talavou, finemui. Lahi hala ʻe mau fou. Sīsū Kalaisi te ne fai ʻa e fakaʻilo ʻa e hala ʻoku totonu. Fakafetaʻi ʻa e ʻaho ko eni. Muiaki mai. Hala kuo tofa ʻa e mā he hala. Ko e taha hala pē. Ko e sino ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia kai. Kai ʻo fakamanatu ʻa e feilaulau ʻa e foaki ʻa kimoutolu. ʻE foki. ʻIo, mau talavou ka mo ʻetau fungoi. Mau sōfaki ki he kahaʻu te nau hoko ʻa e fatongia ʻo e siasi. Ka kuo nau tuʻu mai he ʻaho ni. Kamata e akoako. Fai ʻo ngāue. Ka tāpuekina mai kinautolu. ʻA e ngāue. ʻA e ako. ʻA ia ko e ngaahi lotu kuo mau hake mei homau falelotu. Lahi e hala, te mau afenga ai kotoa. ʻEiki, fakahinohino mai. ʻAfio mai ʻOtua, vaivai fuʻu, pea loto siʻi. ʻOku mau kole ko e Laumālie, fai hono fakalotolahi. Huafa pē ʻo e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau ʻEiki mo Fakamoʻui. Fakamolemole ʻetau fānau. Mou lava mai ki muʻa ni. Come and receive Christ's heavenly food. Thanks for bringing us together through the church and remind us your love through your Son, Jesus Christ. Please renew your promise through the Holy Spirit so we can celebrate our daily life at home, in church, and at school. Fakafiefia ʻetau fānau, nau muiaki ʻaonga ʻo e ngāue ʻa e mātuʻa mo e tapu tōkake folofola ʻoku fai ʻi he ʻaho Sāpate. Take and eat. Tāpuaki, nasi ai e siasi ʻo e fānau, ko e lolotonga mo e kahaʻu ʻo e siasi. Tāpuaki mai ʻOtua kimoutolu. Fakamoʻui siʻomou ʻalunga. Fakamoʻui. Hei kimoutolu telia e ngaahi faingataʻa. ʻE ʻoua mou tō ki he tāmateʻi. Kae ʻOtua ʻa e tāpuaki. Sīsū. Sīsū pē. Tauhi kimoutolu ʻi he taimi kotoa pē. Fou mai ʻa e ʻofa ʻa Sīsū, ʻa e māmani, ʻa e siasi. Take and drink. Tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi. ʻOtua Māfimafi. Ko e Laumālie ʻo tāpuekina siʻi fānau. Kau lele ʻa e lolotonga mo e kahaʻu ʻo e siasi. Ke tāpuaki ʻo fakamonūʻia ʻenau moʻui telia e ngaahi faingataʻa. Nau malu ʻo hao ʻi ho ʻofa. Tāpuaki mai. Tāpuaki mai ʻa Kalaisi ko homau Fakamoʻui. Ke ʻatā pē ʻa e tēpile ʻa e ʻEiki, moutolu fai ʻa e fakapapau, fakamanatu, ke tau fononga ʻi he māhina 11 ʻo e taʻu ko ē, ke ʻatā pē ʻa e tēpile ʻa e ʻEiki. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, mau fakamālō atu ʻaki e kotoa homau loto, koeʻuhi ko hoʻo meesi mo e kelesi. Foaki mai kiate kimautolu ha ʻamanaki ʻo e moʻui. Tokoniʻi kimautolu ʻi he ngāue ʻoku mau fakahoko maʻa e ʻAfiona ʻi māmani. Ke mau tuʻamelie ai foki he taimi ʻe peluki ai e tui kotoa pē, tāloto e ʻelelo kotoa pē. ʻAfiona pē ʻa e ʻEiki. ʻĒmeni. ʻO meʻa ʻaki ke tau ivatuku 460 e kolokoa ʻi ni. Kau fakamālō ia. Tamai, ʻAlo, Laumālie, kau fakaʻiolangina, kau mo māmani pē. Nonga ʻa e ʻOtua ia ʻoku mamaʻo atu he taʻeʻatamai kotoa pē, ʻofa ke ne maluʻi homou loto mo hoʻomou ngaahi fakakaukau ʻia Kalaisi Sīsū. Ke hoko atu e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻa e Tamai, ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo nofo maʻu ai pē ʻiate kimoutolu. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ʻEiki, pea ʻoku ou kole fakamolemole atu. ʻOku pē muʻa e talamalu ʻa e fonua ki Moloto. Ua o patu pē mei he ʻuluaki Sāpate ʻo e tauʻanga hono 11. Muʻa, siʻi tau kole ke hūfanga atu ai he ngaahi tala fakatapu kuo fai, ʻo fakakakato hoku fatongia ʻi he ʻuluaki Sāpate ni, ʻo aʻu ki he Sāpate fakaʻosi. ʻI muʻa pea Fakakakato ʻetau ngaahi feʻunga, ʻi he puke faingamālie ko eni, ke u fakafofongaʻi atu ʻa e faifekau, pea mo e faifekau, ʻa e kāinga ko ʻetau tui, pea mo ʻetau toulekeleka, ʻi he ngaahi fāmili pea mo e siasi. Ko e ʻaho ni pea mo hono konga, ʻoku lave, ʻoku ʻikai ko ha kalasi, ʻe fai ʻa e teu, fai mo e lotu. ʻOku tau aʻu ki muʻa, Laumālie ʻo e ʻOtua ʻoku toka ʻiate kitautolu, ko ai ʻa e monū mo e tāpuaki. Fai nasa ko e, ka ni ʻaho ni ke ka haʻu ʻo fai. ʻIkai ngata ʻiate koe, ʻikai ngata pē ʻiate koe, ke fakaʻilisi, ʻikai ngata ʻi he fāmili.